18. Io c'ho la ginnastica, ma c'ho buco in mezzo ai Un buchino di tavolo non sapevo mettere ancora. Ma io sto per avanti lo salumi, che sfaccino, tanta tavola. Marco! Marco! Eia! Facciamo gli gloriosi. Scusatemi se esagero con le parole, eh. Giruzzo pesce 31, un padrone con casa. Eh. L'ascensore o su e giù, un broglio in danzola, 69. Che? Ma cito, ma è chi noi lo padre? Ah, ah. Tanto con la bocca, quante cose che si fanno. La bocca. Perché stai facendo cagare così? Perché? Perché? No, dico, quella la te. Perché? Già ci con la bocca, già che cagava così. Già sta facendo una fantasia stasera. Hai capito? Oh, hai visto che mi madonna, chi sto io? Questo è il mio futuro marito. Marco, o Fidil 16. 16 il popò. Ma poi l'ho creato per come dice. Non hai niente, parla. E perché ti metti qua? Malessere. E qual è il problema? Ma messa una scialata, se mi taglio 63 la scorsa. Guardate un poco, vicino a me, ti passano i dai, ti la mazza scassata. Come queste case in sanità, mi sono una femmina. Un po' di rispetto. E poi l'altro da partire pure padre. Nganna in culo, una misura a me, 39, mi sta per sciasso. Ah, peccato avere l'acqua fredda. Che è stato? Che era? Che era Platine? Ah. E riempie di 40 facce chi ne tiene. Sa che per uno che non è riempie di cammietto. Dici una insieme. Chi? Allora faccia tu, non è. Andiamo a vedere quando ne perché giù c'ha la deve. E femmine 21. 21. State ascoltando i numeri, signore, signori. All'altra fammi avere i numeri. Basta, no.